M'aggia fa' na pisciata. Arò sta 'o cesso? Ma arò sta? Mannaggia 'a miseria. Famme trasì ccà, sta scritto PC. Che razza 'e bagno! Proprio singolare! Sì. Mamma mia, che razza 'e bagno, che razza 'e arredamento! Ma che c'abita ccà dinto? Charles Mason! E che puzza 'e merda! Pare proprio na fogna, pare! Ma nun vedi che è occupato? La mamma ti ha insegnato le buone maniere. Ah! Lo siento o no? Ti rompo lo cazzo quando non stai in cesso, capitano! La rompo la tu! Ma puoi! Fuck you, ah! Quando dice lo so! La cu! La cu!